Ongeféier 15 Kilometer westlech vun Thionville an un der Grenz zum Departement Meurthe-et-Moselle ass bei deene lëtzebuergesche Kartspezialisten beschtens bekannt. Hei zu Lomerange besteet e Komplex vun Fräizäit a Kartingpist, wou de Weekend oder an der Woch déi kleng, staark Motoe vum Kart hir Dréizuelen an hir Leeschtung op de Makadamm bréngen. Genee sou wéi grouss Pilote mat Numm fueren och hei Lëtzebuerger Kart-Nowuesspiloten hir Courssen. A virun e puer Woche war de Gilles Linster op Lomerange koum, fir sech dës Courssen unzekucken, al Erënnerungen opzefrëschen an och fir déi jonk Lëtzebuerger Kartpiloten ze suivéieren. Am Fokus stong awer dee jonke Pol Leytem, ëm deen sech de Gilles Linster méi speziell këmmert, de Circuit mat him ofgetrëppelt ass, seng Courssen observéiert huet an zum Schluss hunn si zwee dem Pol säi Weekend analyséiert an dee jonke Kartpilot konnt e puer gutt Tuyauxen mat heem huelen. Alles festgehalen an dëse Biller déi mir och zu Lomerange gedréit hunn. Du gesäis, kuck mol, wann s de d'Strooss kucks, da gesäis de, dass se esou liicht eroffält. Si ass scho liicht, also si ass scho liicht esou geneigt, dass de solls rutschen. Déi heien däerfs de net esou fuere wéi déi hei esou. An déi heien solls de esou wéi am Fong bal all Kéier esou. Do kanns de gutt lafen. Oder wann s de op d'Äis gees, kanns de Oder ech fuer mol net. Ech de Mario fiert och net an hien ass bal esou schnell wéi s du. Voilà, ganz genau. An dat ass dat, da musse mer dat léiere mer dann deemnächst e bëssen, dass de wierklech schonn, dass de esou hei op de Punkt fiers, wou s de jo souwisou hikënns, iwwerlees fir dohannen, da méchs de dat do. Zack, dann ass et vill méi einfach fir se no vir ze drécken. Ja, Championnat de France als Meedchen, ein Meedchen. Sou, no eisem klengen Tour iwwert d'Pist, mir hu bal all Course elo hannert eis, elo komme mer an d'Finallen. Ech si gäre mat de Jongen enker bëssi iwwert d'Pist gaangen, fir bëssen hir Siicht vun deem Ganzen ze gesinn, e bëssen ze kucken, wou sinn hir Bremspunkten, wéi sinn hir Iwwerleeungen, wéi, wéi sti se zu deem Ganzen, wou sinn hir Problemer op der Pist, wou sinn hir Virdeeler op der Pist. Am grousse Ganze fueren d'Jongen zimlech déi selwecht Linne, kënnen ee vun deem anere léieren, wat mega vill wäert ass. De Pol huet sech an senger éischter Course mega gutt geschloen, ganz iwwerrascht wéi en sech wéi en sech duerchgesat huet. Zweet Course hat e leider Pech, dass en en technesche Problem hat, huet du missen d'Course als leschten ufänken. Och do huet en sech erëm zeréckgeschafft, huet ee gesinn, dass en richteg gekämpft huet fir erëm seng Positiounen zeréckzekréien, wat ëmmer blöd ass fir als leschten dann erëm wierklech déi ganz Metere gutt ze maachen. Ass dono awer erëm, huet de 4 Plaze gutt fonnt, ass dono erëm gutt am Mëttelfeld ukomm. An elo fiert en als Sechste fort, wat. U sech ganz gutt ass. E muss elo kucken, datt en esou séier wéi méiglech duerkënnt. Mir hunn e bësse zesumme geschwat. Soubal en e Lach huet, soubal en eng Méiglechkeet huet, keng Chance verpassen, fir natierlech direkt seng Géigner sech lénks a riets zurecht ze leeën, fir laanscht ze kommen. Ech kucke mer déi Course natierlech un enker un. Et ass elo, wou et och fir mech wichteg ass, fir ze kucken, bësse wat mer ofgeschwat hunn, wat wat ech gesinn hunn, wat de Pol mécht, wéi de Pol sech verhält, wou ech ganz iwwerrascht sinn, fir elo ze kucken, wéi en dat ëmsetzt. An ech wënschen him natierlech elo dat beschte Resultat, dass en esou wäit wéi méiglech no vir kënnt. Mee et wäert net all ze einfach fir e ginn, elo vun der sechster Positioun fir ganz no vir ze kommen. Ech melle mech no der Course, dann ass et am Ganzen e bësse méi roueg an da schwätze mer och mam Pol zesummen eng Kéier, wéi säin, wéi säi Weekend war an ob en e bëssen eppes konnt mathuele vun deem, wat mer zesummen ofgeschwat hunn. Bis méi spéit. Sou, elo hu mer zwou Minutte Rou. Et ass kee Kader am Moment op der Pist. De Pol huet seng Finall hannert sech. Haut um Nationalfeierdag war seng leschte Course an ech denken, du kanns eis ganz frou a ganz stolz soen, wéi däi ganzt Resultat ausgaangen ass. Also d'Resultat ass am Fong ganz gutt. Bësse Pech an den zwee leschten Tier, een bësse widderkomm, jo sinn ech e bësse rausgerutscht, jo war e laanscht, mee d'nächst Joer geet et einfach besser. Dann däerfs eis soen, wéi ass d'ganz Saison gelaf? Ech mengen, dat ass eppes Aussergewéinleches. Ma am Fong ass d'Saison am grousse Ganze ganz gutt gelaf. Zwou Finalle wou leider e bëssen an d'Box gaange sinn, eng Kéier e bësse gedréckt ginn zu Biisheim, du ass d'Kett erofgeflunn, war leider d'Finall fäerdeg an jo. Ech mengen Champion, also ech si Champion vu Lëtzebuerg. Voilà, dat ass dat wat ech wollt héieren. Ech mengen besser kann et net goen. Voilà, ech mengen de Pol huet haut eng mega cool an eng mega gutt Aarbecht gemaach, nodeems dass en en technesche Problem hat, ganz cool ze bleiwen, sech schonn an deem jonken Alter esou professionell ze verhalen, dono a säi Kart ze klammen an da vun der sechster Positioun ze kämpfen, fir wierklech erëm no vir ze kommen. Ech mengen, et ass net nëmmen wichteg fir op der Pist séier ze sinn a fir déi éischt puer Plazen ze kämpfen, mee et ass och dat ronderëm. An wéi ech schonn a méi fréiere Videoe sot, ech gesi ganz vill Potenzial am Pol an als Lëtzebuerger Champion kënnen an déi nächst Saison ze goen. Et ass elo déi zweet Kéier hannertenee wou s de Lëtzebuerger Champion bass, gell? Jo. Voilà, ech mengen dat muss emol een nomaachen. Mir wäerten elo vill méi oft zesumme schaffen. Mir sinn elo u sech an der Phas wou mer eis e bësse kenneléieren, wou hien a senger Karriär steet, ech a menger Karriär a mer zesummen eben eppes fir de Lëtzebuerger Motorsport maachen. An ech denken, mir zwee ergänzen eis do gutt. Mir hunn allen zwee e bëssen de selwechten Wee, wou de Pol lo am Gaang ass, wien ech scho e bëssen hannert mer. Mee ech denken, an der Zukunft kënne mir vill cool Saachen zesumme maachen. Jo, denken ech och halt. Wëlls de denge Sponsoren enker Merci soe fir d'Saison? Déi Saachen si sou Saachen, déi mer ëmmer enker musse maachen. Ech denken, dat ass wichteg. Jo, also ech soen Merci vum Fleury, deen och ganz vill ënnerstëtzt. Oldtries, déi ënnerstëtzen och ganz vill, kommen och op verschidde Courssen Fotoe maachen an jo si jo. Si sinn do fir dech ze ënnerstëtzen. Jo. Ech denken dass. A sengem Alter wéi och a mengem Alter liewe mer deelweis vun de Sponsoren. De Paul huet elo a sengem Alter scho vill Leit, wou em noginn. Dat si Saachen, déi mir a mengem jonken Alter gefeelt huet. Do huet en scho richteg gutt geschafft, fir déi Leit op senger Säit ze hunn. An och zesummen elo mat der Sociétéit oder fir déi Sociétéit, wou mir u sech schaffen a fonctionnéieren, si mer schonn amgaangen, méi grouss Saachen ze plangen, Saachen zesummen an do wäert der bestëmmt an deenen nächste puer Méint nach puer Saache matkréien an iwwerrascht sinn, wat alles am Lëtzebuerger Motorsport méiglech ass. Ech mengen, mir hu mer bal alles gesot. Du däerfs elo e bësse feiere goen, ech feieren e bësse mat an du bereeden ech mech vir op meng Course an da gesi mir eis geschwënn erëm. Ciao, ciao.